Malɛ canɛ yɛ share. Malɛ kɔn diaal canɛ yɛ share, canɛ yɛ mɛn share kɛ pɛth bä. Malɛ wa kaŋ. Steve Fata share at good. Mɛn yɛ share kɛ pɛth. Canɛ wä bɛ rɛc. A cara ima nyuŋ ni wä yɛ. Ber, imɔ mɔ gin invite. Kura mi thin. So, Gua, kɔn diaal. Canɛ jɛ share, so dee kɔn luäk kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. So bä ruac ba tuɔk ci kɔn cuk ni di kuɔr jɛ darɔ. So yɛn ni di kuɔr jɛ darɔ mi kɛ yɛn nuɔr yɛn diaal yɛn share a cuk ni di ŋuan. Mɛn ti thin jɛ nɛ la, pan kɛ jɛ wala pan jɛ cɛ bɛ raar cɛ ruac kɛ yɛ. Ca lat kɔn kɔn diaal wä nɛn, ni di cik tɛth piny. Ɛn guath bi kɛn yuan mac kä kɔn. So, dee jɔc kɔn nɛ, dee kɛn, Pul Dɛŋ yuan mac ki Makɔt gua̱n diaal. Ya, ram di ran wa, man mi gɔaa, man mi gɔaa, ram di. So, mɛn te thin jɛ nɛ la kɔn kɔn nuɔrɛ, go̱r kɔn bar ran la thuɔk walɛ. Cɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɔn ran mislead kɛ ti cɛ thuɔk. Ŋäc yɛn ɛ ni ciaŋ ɛn mak cɛn ŋa̱l a bar kä live video ni mi thilɛ mi thuɔk ki thilɛ mi judge mi la clear information mi cɛ jɛk. La na ɣɔn alɔŋ dee biɛt cɛn dee go̱o̱r dee lat bat la guɛy jɛ ko nɛnɛ, duɔ̱p la na liŋ jɛ mɔ. Nyuth kuoth nɛnɛ dee la na bɛ tɛ than a bi wä liŋ kɛ ni ci bi wä liŋ. Wi̱ny mɔ nɛ mɛ liŋ cɛ pär. Cɛ lun ɔ ŋa̱c ɛ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kä cɛ lun ɔ lany ɛ na kiɛ ŋa̱c ɛ ti diaal. Ci jɛn. Bat ɣän ɛn mi ci Kuoth ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ di ji̱ tɛ̈r wun di kɛ liŋ kɛ jɛ kiɛ ji̱ di ji̱ tɛ̈r wun di kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Guɛcɛ jɛ di do̱ru di ɛ luäk. So nɛmɛ, mi dee kɔn luäk kɔn diaal kɛ gua̱a̱k kɛ kɔn diaal. Mɛn la latdä ɣöö nɛnɛ ci ɣöö nɛnɛ duet tëë pol wä ri ti göörä kiɛ ɣöö tëëk mi bɛ jek kɛ kɔn diaal thilɛ luɔr cäŋ kɛn. Ɣöö nɛnɛ community dan bɛ tekɛ way mi bɛ kɛn kɛ jɛ. Mi ram tëëk mi dee liŋ bɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ jek liŋ kɛ jɛ kɛ jɛ. So ta̱a̱ kɛ ruac mi go̱o̱rä bä kuën nɛy da̱rɔ kä nɛy da̱rɔ ti kɛ nɛy ti tekɛ kumɛ go̱o̱rä bi kɛn liŋ a guɔ. A walɛ ca na ma kä ba nup dak. Cikɛ na duac mac thin la kɛn bi na ben mak la kɛn nä kɛn na yieth kɛn na mɛn guɔ tɔɔdan te kɛn ko̱r kɛn na mɛ mi ci wiɛn ben yieth kɛn na mɛ mi ruac kɔn mɛ tɛ. So ku thiec la ɣöö nɛnɛ la kɔn nuɔri ci kɔn bi la nɛnɛ thɔl kɔn kɛ kum cia bi la nɛnɛ kuäär mɛ ɣöö ga Doctor Gatluak Ruɔ̱n ni jɛ la kuäär rɛwdɛ mɔ jɛn yak na kɛ jɛ mɔ ci jɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn gat kɔn tekɛ security. Te kɔn kɛ ma bär ko̱r te kɔn kɛ duac. Mi jɔc ko̱n nɛnɛ ti. Wa jɔwdɛ kuëë lɔŋ jɔwdɛ kuëë. I don't know, dɔ̱ŋ ba puɔ̱n diɔ ni di kɔŋ liŋ ŋän a gɔaa. Mi liŋ yɛn a dee yɛn mɛn gɔr ba tëë ni ci gɔr kui̱ jɔwdä. So mɛ ti thin wä nɛnɛ wut ɛ cuali duac min tekɛ police. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ mi tëëk ni ti kɔŋ dee kɛ lɛ cop kɛ jɛ dee kɛ lɛ ruac kɛ jɛ. La ci ni moc kɛ tɛm bär lɔŋ a wänä kɛ jɛn, a wänä kɛ ma bär. Ci wä thilɛ mistake thilɛ kɛn ci wä thilɛ duer kɛn. But wä la guic ni wä la ina pal kɛ lat ba kɛ pal ba pal guath. Mi dee na dee kɛ lɛt kɛ jɛ. But cɛ lo nɔ nɛ dee kɛn ca ilɛ duɔr. But wala ca rial kɛ gɔ bɛ ila duɔr. So once mɛ nhiam wä nɛ security pinydun. Police kɛɛliw. Thil mi dee lat ɛ kuäär rɛwdɛ, ɛ kuäär nhiam kä police ɛ bɛ kɛn biɛ kui̱ ji̱n duac. Thil mi dee lat kä police commission dan kɛɛliw ɛ biɛn kui̱c. La dee diaal di nak ɛna, mi diaal di nak ɛna jiɛn kɛn kä jɛn police commission. Rudin bäkɛ kɛ pucala. But yɛn cia go̱r ɣän ni bia community dan bia luäk. Go̱r ɣän bi yɛ thiec ni wal. Ni mɛ ku jɔɔc ni lan lɛr lan ka thop. Ɛmɛ mi cɛ mi lar bɛ kɛn ci bu pɛn guar bɛ kɛn cɛ bia thok. Kä yɛn mi go̱r yɛn ɔ luäk yɛn nɛ kɔn la thok kɔ kɔn dian lɛt kɔn kɛ kui̱ community kädan. Lɛt kɔn kɔn nɛ bi dhɔran bɛ kɛn kiɛ bi nɛ kɔn bikɛ mal bi kɛn ɛ jɛk. Thil ram cia friend kɛ yɛn diaal. Thil ram cia mi reach out mak information mɛ di ɛ kamä kiɛ ŋu tuɔɔkɔ kiɛ ŋu lɛr rɔɔdɛ mɔ. Mi cɛ ku jɔɔc nɛ yɛn ji̱ mɛrɛ jan kun thil mɛrɛ jan mi jɛ kɛn. A ŋu ci yɛn ka thiec ɔ a kɛ mɛrɛ jan ti la wa jɛ kɛ mak ɔ. Kä yɛn puɔ̱ny kua yɛ pɛy kɛ ku kum yɛ pɛy kɛ yio̱w kä thil mɛrɛ jan ti ŋun yɛn kɛ kä thil mɛrɛ jan ti ŋa̱c kɛ. Ɛŋu? Ɛŋu cia go̱o̱r ɣän nɛnɛ biak thiec kɛ nɛ kun te kɛ yɛ kɛɛl ti la tin käm ni yio̱w. Instead mɛrɛ ja cɛ lɔ nɔ nɛnɛ bi raan muɔ̱ŋ kä Arat Kilo bi wä lar nɛnɛ ŋak cɛ wä nɛnɛ ŋak lo̱k kɛ kum ci jɛ la mɛrɛ ja, mɛrɛ ja still a wä nɛnɛ bu nööŋni. Mi te raar mi jɔc ko̱o̱n nɛnɛ bi nɛ kun näk, mi jɔc ko̱o̱n bi ci muɔr näk, mi jɔc ko̱o̱n nɛnɛ bi na näk kiɛ bi na thuk. A jɛ la mɛrɛ ja nɔmɔ. Nɛy diaal ti käp kɛ yio̱w kä kumɛ ti no̱ŋ yɛ mɛrɛ jan ni kun ka ni kɛ mɛ ci kɛn ŋäcɛ mi ciɛ nɔmɔ ɣöö nɛnɛ. Te deny mi ŋi̱i̱ckɛ. Mi ŋi̱i̱ckɛ ni kɛ kui̱ Nuääri kɛ bɛ Nuääri bɛ kɛ näk kä Gambɛl kiɛ bɛ Nuääri bɛ kɛ thuk. Ci kɛn ɛ liŋ kä ci kɛn ɛ ŋäc. Kä mi ŋäc kɛn ɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi dhiɛn kuɔr ti la kuɔr Nuääri thil mɛrɛ jan mi go̱o̱r yɛn ɛ bia ka̱n kä cia. Information mi clear cia go̱o̱r bia thop. Ɛŋu nɔmɔ cia go̱o̱r bia lat kɛ jam. So ko̱nɔ ji̱n Mabar cäŋ i̱ cia lat ni te mal tethin. Mul rɔ rɔɔdɛ thul biɛli kä kap kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛn in tiɛn iti ko̱r ca thi̱n di̱tɛ jɛn in cia kɛ thul tok ca tok kɛ kɛn cikɛ ben in ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ni ti 1500 in number. Imagine. Sometimes di wä mak ŋäc di kä ki̱n kä kuɛn. 1500. Tha̱a̱ŋ kɛn bi kulɛ bä raa ŋi̱i̱cä a wä kä juɔk wä kɔn thi̱n. La a di ji̱n mi ci kä rial jɛ kä wä nɛnɛ bi kɛn Nuäri bi kɛn wä wi̱c. Kä mun la mun Gambɛl. Look. Mi dee yɛn guic nɛnɛ te kac thi̱n. I̱ tɛŋ dee in ti na jiɛn thi̱n ci ni rial rɔɔdiɛn mi tiec thar pam. Ɛ kɛn ci kɛn step kɛl ci kɛn ɛ naŋ ci kɛn step kɛl ci kɛn ɛ luɔ̱ŋ. Koci na jiɛn ki tɛŋ ca i̱ tɛŋ ca bany kɛ. Step rɛw dee te jɛn ɔ mi na ben thar pam kɛn i̱ thar pam nyɔk yɔn mac na ben na nyɔk cieŋ jiɛk thar pam ba ŋɔak ba ma thar pam nyɔk ben piny. Ɛ jɛn duɔ̱p ɛ go̱r kɛn ɛ bi kɛn territory diaal kɔn te kɔn thi̱n bi kɛn kɛ naŋ kɛ jɛ. Ɛ kɛn i̱ kɔn nɛn i̱ la kɛn ɛ ŋuaŋ mi wä kɛn ci kɔn kuŋ kɛ ko̱r thilɛ duɔ̱p mi dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ jak kɔn nɛn bikɛ jiɛn kɛ jɛ. Ko ci kɛn i̱ täŋ ci kɛn a naŋ kɛɛliw cikɛ ji̱ nɛy diaal jiɛn ci naar ben thar pa̱a̱m ci naar in wee rɛɛk ca ba̱ny kɛ rɛɛk. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɛ ci kɛn rɔ̱ in jiäk lɔ̱ŋ kɛ jɛ ci kɛn guic ko̱n ɛnɛ ci Nuääri cikɛ dual. Okay, kuan wä kä solution wä banɛ lɛl di. Kɛ tin na ba mal lat bikɛ ben la kɛn bikɛ na bä näk kɛn ɛŋu banɛ lɛl. Bɛ jɔc kɔ banɛ kɛ ba̱ny wi̱c. Banɛ kɛ päl nɔnɔ nɛ kɛn gaat nɛ kɛn män. Banɛ päl kɛ nɔnɔ. Kiɛ te kɔn kɛ solution mi ci kɔn ɛ kueŋ piny. Mi bi kɔn nɛy ti loc kɛ jɛ. Kɛ kɔn jɛ ŋa̱cä. Cia i̱ täŋ cia ba̱ny piny dee yɛn Nuääri te ram te thi̱n. Kɔ ci kɔr bia pɛl i̱ ŋeny kɔn te buɔm te kɔn. Kä jɛ nɛn beny kɔn wi̱c piny. Kä ŋot guur kɛn kɔn guath ci kɔn kɛ ba̱ny piny thi̱n. I̱ täŋ thil ram te thi̱n i̱ täŋ cɛ jiɛn kɛ lo̱c cɛ ni diaal cikɛ jiɛn thi̱n ci na rɔ ben dhut thar pa̱a̱m. Mɛn i̱ jɛ guic gua̱a̱ lɛl kɛn a mak thi̱n thi̱n kɛn ɣän mak kɔt dee raar. Ni kɛ ba nup da̱a̱k wä kɛn a yuan mac ni thi̱n. La jɔk kiɛr mɛ kɛ lo̱c gur kɛn ruɔ̱n mɛ kɛn ba clear. 2026 ci kɛn lat gua̱a̱ nɛn ɛ thil Nuɔ̱ɔ̱r bi nɛn nɛn jɔk kiɛr mi bi piɛth kɛ bɛl. Cia nɛn dä. Ko ci kɛn guic nɛn ɛ ci na jiɛn ki täŋ kɛn ci kɛn gua̱a̱ dɛ ci kɛn ɛ jɛk. Ko̱nɔ cua jɛ guic a wanɛ kä jɛn puɔ̱ny larɛ mi jɛ jɔc ko ci kɛn a jiɛn kä jɛn puɔ̱ny. Puɔ̱ny ma kɔt a di guic di nɛn ɛ dɔrɔŋ ti kɔn wi̱i̱ diaal thiek ɛ bär kɛn diaal dee na cieŋ thi̱n. Kɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɛn a ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ mɛ bi ŋɔak bi na wä mi weth na. Ɛ kɛn ɛ jɛn tɛk ni kɛ dɔ̱ŋ bakɛ luɔc jɔk kɛ jɛ kɛ nuɔrɛ. Guut ɛ yɔ baŋu bi kɛn bɛ rɛy Gambɛl. Yɛn mi bi bänɛ nan mi ci yɛn ɛ guic Gambɛlɛ bia ba̱ny piny tharam bi cieŋ thi̱n. Mi la lar kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bia dhɔr cia bi go̱o̱r bia guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t bia guic ɛn ɛn ɛmɛmɛ. La ram mi dhɔl ji̱n i̱ ciaŋ. Ram mi dhɔl ji̱n i̱ ciaŋ. Mi dhɔr ji̱. Mi guic ji̱ la ɣän ɛnɛ ram mɛ thilɛ luɔt. Näk däk ji̱ kɛ pɛl bɛ duɔ̱ɔ̱r lat la jɛn. Bɛ ci naŋ la jɛn. Ram ɔ la ja luäŋ ɣän ɛnɛ ci nyuɔ̱th mi jiɛk. La ja luäŋ ɣän ɛnɛ mi lätdɛ lätdiɛ bä. Mi jɔɔc ɛ kɔn ɛnɛ mi lät kɛnɛ ci yɛn ɛ lät. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɛn kɔr run bi kɛn ɛ päl kɛ jɛ. Ciɛ riɛk di̱i̱t lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ mi jak lɔcdä kɛ jiäk lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Kɛ nɛy diaal tin la nuääri tin kɔn tin ŋäcɛ ɣän ɛnɛ te kɔn kɛ ji̱ tɛr. Te kɔn kɛ gaat kɔn ti la ja nööŋ ɣän dee kɛn kɔn luäk kɛ mäc dee ran mac dee nööŋ dee kuŋ nuäär kiɛ dee dun tɔ̱ gua̱ tɔ̱ yɛ thilɛ. Ɛ nuäär puɔ̱ny ni bi lɔ̱ŋ mi la jɛn ɔ. Bɛr kɔk kɛn mec ni ciaŋ. Nööŋ kɛn mec ni ciaŋ, nööŋ kɛn kɛ rɛɛk. Kä cikɛ rɔ̱diɛn lar kɛ cäŋ kɛl ɛ bar mi thiaŋ mi liŋ kɛ cäŋ kɛl ɔ nɛnɛ ca min kɛp kɛ mac garɛ nuɔrɛ. Gambɛl ɛŋu la riɛkdun ɔ ɛ wä ni kɛ yɛn kuɔt diaal tekɛ nuɔr zun. Gat kɔn diaal tin nööŋ mec rɛɛk käp yɛn kɛ gɔny yɛn kɛ lum yɛn kɛ mec diaal tin kɔn nööŋ kɛ rɛɛk ɛ bär kɛn diaal kɛn näk kɛn kɔn kɛ kɛtɔ. Thilɛ bar mi kuk mac buɔ̱ny. Mec diaal tin nööŋ ɛn diaal käp yɛn kɛ kä ci ran cop kä lar ɛ gɔny ɛn nuɔrɛ. Bia garkun ja kapä kɛ. Ɛ tiŋ mi teti ni mɔ wanɛ rɔɔdan lɛlɛ. Bi kɔr ku luäŋ ɛ gaŋädɛ. Gɔny yɛn garkun. Jak yɛn garkun kä kap kɛ kɛ mec. Mi ran macdɛ nööŋ la dee rɔ ben gaŋ kɛ jɛ cäŋ cɛ kɔŋ ni jɛ. Bi luɔm ni jɛ. Ba ran kɛp kɛ mac. A wuni lam mɔ bi woc kɔn kɔn ŋuɛnɛ. Bi woc kɔn kɔn i̱ cual i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ti la ŋuɛnɛ ti ci rɔ̱diɛn jiɛc ti ci pɛl nɛni ti la ji̱ tɛɛr ran ciɛ ŋa̱c. Mi wä kɛn ki̱n ɛ go̱o̱r nɛnɛ bi ji̱ tɛɛr ran bikɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ bi lɔcdu bi dɔŋ la thuɔk nɛy ti. Kɛn i̱ go̱o̱r ɔ bi kɛn ɛ nɛk la thuɔk kiɛ bi kɛn ɛ thuk. Nɛ mi bi loc kɔn nɛy di̱t cikɛ thil luɔt kä kɔn. Nɛy di̱t cikɛ thil luɔt ɛ kɔn cɛ kɛ thil luɔk luɔk kɛn kɔn kɛ jɛ jɛn ɔ la jakä ni kɛ bikɛ na luɔk guam nakä ni kɔn thin. So cɛ yɛn ji̱ kuäth cɛ yɛn kuar sɛt tha rɔ̱c ɛmɛ go̱o̱r yɛ dee yɛn a lämi thuk dee yɛn a thiec kɛ jɛ. Kɛ nɛy ti tiet i̱ ŋi̱eec kɛ tɔ ti kui̱c luɔtdiɛn tɔ. Ga yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ga lɛlɛ jɛ guic bä yɛn nɛy ti kɔŋ cäŋ ci ji̱n politician. Ɛ tɛ dee kɔn tekɛ deny mi dee ŋi̱eec kä Matar kiɛ dee ŋi̱eec kä Wan Thuaar kiɛ dee ŋi̱eec wi̱nith mi dee kɛn cikɛ lɔr ruɔ̱n ɛ ŋäc. Mi ni guic bɛ kɛ la ji̱n puɔ̱nyni kɛ wi̱ny mi di̱i̱t. Deny mi ŋi̱i̱c kɛ kɛ ba̱nyni gɛr kɛ rɔɔdiɛn. Bet jɛ diɛn jek kɛn kɛ daap ɛnɔŋ tekɛ kɛ mɔ. Jek thol kɛ bet jɛ kɛ dimɛ kɛn mɔ cɔal i̱ luŋkä. Jɛn thol kɛ kɛ bet jɛ thi̱n ɔ. Nɛy ti ciɛ ti ti mi ŋäc kumɛ kɛ. Ti ŋäc kumɛ jɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɛ ji̱ tɛ̈r ran. Ti ŋäc kɛn ɛ la thuɔ̱k. Ɛ ŋäc jɛ puɔ̱nydɛ a lämi thun nɛy ti kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛn i̱ ciaŋ. Kɛp kɛn ti kɛ mäc tekɛ kɛ dɛy. Ɛ reason ɛ mith. Dee yɛn ɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ. Te kɔn kɛ ko̱r kä te kɔn ni di go̱r kɔ bi kɔn thuk. Kä yɛn ti cia run tɛt kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat kɔn. Cia run tɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi ji̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä ben kɛ mac dee gaat kɛ gaŋ kiɛ dee nyiek kɛ gaŋ kiɛ dee man gaŋ kɛn gua̱n bia käp. So jɛn ɛn ko̱r ca kɔ thuŋ tokä. Ci kɛn a ben mak ci kɛn a näk. Aŋa bukul nyɔk jiɛn a run. Bia na luek a nyɔk. La dun ɣöö nɛnɛ bi yɛn a wa luek luɔc yɛn a jɔk. La ko̱r mi ca tɛɛr ni jɛn ɛ lat ni jɛn ɛ jiäk lɔcdɛ ca lat yɛn ni jɛn ɛ jiäk lɔcdɛ lɔŋ lɔŋ. Ko̱r mi ca tɛɛr ni mɛ tɛc ni ti ci kɛn dee luny jɔk. Ci kɛn dee luny jɔk. Wuni nɛy ti ci nɛ pi̱i̱th kɛ kɛl dap kɛ na kɛl kɛ cieŋ na kɛ kɛl. Cäŋ a dhol mi cɛ nyieny jɛ la ci ca cäŋ nyieny cɛ ŋa̱c nɛnɛ ci ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Ca lunyɛ ki ci cäŋ ni kueth cɛ ya kuɛthɛ. La lɛl ni ji̱ la mɛrɛ. A dör mi thil luɔt kɛ niɛn. A dör mi la go̱r nɛnɛ bi nyuɔth mi jiɛk. Mi kiɛn nyuɔth mi jiɛk cɛ kɔr a pɛlɛ. Kɛ ni di cäŋ ni kɛ la cɛytan. Ŋuɔ̱n cɛytan, cɛytan kun a la bar na rɔ kɛ jɛ muk. Like, ŋuɔ̱n cɛytan at least dee pal tɛm bär di cieŋ. Ni di ni kɛn cɛytan kɛ jiɛk. Kɛ ni ci ya pɛl. Ci kɛn a diɛɛr, ci kɛn a guic ram bä bɔca. Kä ram mɛ cɛ lɛ nɛk ɔn kiɛ ram cɛ nɛ. Ci thilɛ lɔcdɛ ŋɔth la kɔn a liŋ nuɛrɛ. Kɔrɛ. Ka ŋu ka. Okay. Anyway. Jɛnɛ. Gua̱n ni kɔn diaal diaal a rɔɔd wun kä. Okay. Mi ci kɛn a tok ca cuŋɛ. Ɛ tɛ mi jɔɔc inɔni cakɔ jɔɔc jɔk kiɛ ca näk määth. Bi liap bɛ te thi̱n gua̱n ni diaal. Dup kɛn diaal tiɛtɛ kɛ. A wäkä ber ber sɛp. A wäkä jɛn wi̱c jap jap nɔmɔ kɛɛliw wi̱cdun a te cuŋä. La kuäär mi bi ben jiök ni wulɛ nɛnɛ wec tëëkɛ mal kön ni thul biɛli kɛ ti cakɛ nööŋ. Ram rɔ̱ŋɛ kɛ lia̱a̱. Rɔ̱ŋɛ kɛ lia̱a̱. I'm telling you. Kɔ ci kɛn mi ŋa̱r kɛ yiey nath kä jɛ kɛn yio̱kiɛn. I̱ tëë mal mi te thi̱n kä thilɛ mal. But bi gua̱th ben kɔn nɛnɛ bɛ wä lɔcdan bi kɔn ɛ ŋäth ala thok nɛnɛ kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Kɛ bi ŋäth ɛ gua̱n nɛnɛ yiey ku tekɛ kɛ luɔt. Ŋäth ɛ gua̱n yiey ku tekɛ kɛ luɔt. Jɛn di̱t ni jɛn go̱o̱rä bä lar yɛ. Cikɛ ben kɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä cikɛ rɔ̱diɛn rialikä. Kä kɛ juɔk wä kɔn thi̱n nä kɛ cäŋ ba kɛl kä pay diɔk tekɛ ni ti kɔŋ ni bi nyɔk bä raar ti bi kɛn kɛ mɛrɛ ku nyɔk. That's thilɛ wi̱i̱ lat ti ŋut wi̱i̱ lat i̱ sui rasi gudɛn. Din that's the tangible information with evidence. Yɛn nɛy ti ci gatdun lɛ la thiec, ci naan lɛ la thiec kɛ mɛrɛ jani ci kɔn te nɛy cu nhɔk nɔ nɛnɛ bi wec bɛ thil mal. Te nɛy kɛ ci man kɔ te wi̱c. Ɛ jɛn ɔ cikɛ yɔ̱ŋ ruac ni kɛn kä media baŋ cikɛ yɔ̱ŋ dee na yɔ̱ŋ ka kɔn lɛn lat kɛn dɔlɔr yɛn kep yɛn biri. Ti ram dee yɔ̱ŋ kua dɔlɔr mi lɛn ni jɛn kɛ yɔ̱ŋ. Mëë du mi ci di̱t lɔŋ ta 40,000. 40,000 is $200. That's it. $200 ti di lat kɛ almost get half of hours. Ŋɔŋ yɛn na baŋ ci a go̱r liŋ yɛn na wi̱dun bumɛ tet. Ci na wi̱i̱ ca na näk jɛn ina wi̱i̱ kä media. Ca na näk ci na wi̱i̱ kä media. Thilɛ mi go̱r yɛn mi bia lɛt mi go̱r bia rɔ gɛr kɛ jɛ. So yɛn ŋuɛnɛ tëë lɔcdɛ kɛ yɛ gaa. Lɔŋ tëë lɔcdɛ kɛ yɛ lɔŋ. So mɛ bä lar yɛ riet telephone kun kä WhatsApp ni kɛn diaal. Okay. Cua communicate kɛ direct line. Cu communicate kɛ ran kɛ message. Kɛ ji̱ tɛɛr ran kɛn kɔn. Ɛn lɔcdɛ ca jiɛk ɛlɔŋ mi yɛn kɛn politician la jiɛk lɔcdɛ ɛlɔŋ mi yɛn kɛn ŋuɛt ki yɛn kɛn yɛn nɛy cia politician ti kuko̱r ɛ tɛɛr. Nɛy ti lom yɛ bä kɛ nɛy ti kɔn ɛ tekɛ kɔmnɛ. Tɛn go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi mith. So mɛn go̱o̱rä bä lar yɛ ɣöö nɛnɛ communication dun riɛt jɛ. Mi thil internet ŋuɛn ɣöö nɛnɛ cu communicate kɛ ran kɛ puɔn. La puɔn kɛn diaal liɛŋkɛ kɛ. Nyɛn kun yɛn ji̱ Ethiopia. So ɣɔn jɛ go̱o̱r nɛnɛ riɛt communication dun. Mɔc rɔdun kɔɔl biɛ rɔc kɛ jɛ. Ko cɛ ni go̱o̱r nɛnɛ bia wä kɛ rɛy rikä. Tiɛt rɔdun gaŋ rɔdun gua̱n wun diaal te yɛn thi̱n. Ɛn step bi kɛn naŋ kɛ liw ni ta̱a̱ kɛl kɛ kɛ. Guɔ̱rä kä pecdä. Bia kɛ liŋ kɛn diaal ɛn mɛ guic yɛn bi kɛn lat kɛ action go̱rɛ bi kɛn tuɔk lɛl kɛn. But yɛn a wi̱dan a te cuŋ gua̱n diaal. Yɛn ɛ di kot kiɛ ti ram go̱rɛ dee la wä lɛl alɔŋ a thil thurbil mi kac raar. Mi kac raar a kɛ la wä la kot ni nɛy di kɔŋ. Ram na liɛŋ. So mi ciec jɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bi lar yɛ kɛ jɛn thak ɛmɛ. Mi tëë wec mi dee yɛn nɛ kɔn cop kɛ jɛ bi cop ɛ kɛ. Canɛ nɛ kɔn bum. Wecdan a wecdan. So wec la rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ la kɔn a liŋ. So cɛ kɔn ti diɛɛr. Nɛy ti ci li̱w rɔ kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ŋot kɛ tëk tɔnɔ ŋot ɛmɔ mɛ run bi li̱w tëk wal ci tëk. But ɣöö nɛnɛ nɛy ti min lät kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ na woc mun Gambɛl kiɛ wi̱i̱ ciɛɛr mɔ kɛɛliw ba bany kɛ jɛn a go̱r kɛn. So mi diɛ wi̱i̱ ɛn ɛmɔ jɛn ci ku thuŋ tuɔɔk. Kä ci kɛn la 2026 mɛ bi kɛn ti cuŋ na ti cuŋ kɛ kɛ kɛɛl. So guys, it's very sad. Ɛn ni bi Kuoth a kɛɛl kɛ yɛ. Ban lɛ jek kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal.